2015 nøng RCCC Dallas Fort Worth Texas taq vl ì we shvngø̀mré rìí oqà wá bóy wàì we íe. Yalòng oqà wá bóy taq vmai decoration wàò nø dvcøpmaq mà we wa mà we dvrèrì gvray ìshøt rì íe. Dèni kø̀m ráì we vsvng rì nø nvng tiqdø gvray ang dvgùng shvring we nvng ang jejú svng shvgùn we bv̀nlì rì pàlv́m rvtø̀ høq bøà. Dallas Fort Worth yv́ng vl we RCCC rvcv́ng cèrì shvngbe mvdv̀m taq gvray ìshøt nvng gvray dvgùng nvng gvray ang døngman lòng í tiqni nø tiqni rvm nø vháng dvzv́r we jejú rì vrv̀m gvray jejú svng shvgùn nì nø oqà wàìe. Vnvm chvng rì shvngbe gvray jejú leq lúnnøng. present သူ့ဟာသူတို့ present လုပ်တာပေါ့လေနော်။ လုပ်သွားမှာဖြစ်တယ်၊ တင်ဆက်သွားမှာဖြစ်တယ်လို့နော်။ တယောက်ချင်းစီ မိတ်ဆက်သွားမှာဖြစ်တယ်။ Ngà nø Gvray Emmanuel nvmsì kà ngè. Ngà e FO íe. Ngà nø Gvray Emmanuel Lvmungcì ngà e. Ngà nø Strawberry ngà e. Ngà nø Gvray Pvn Emmanuel Nvgvdung ngà e. Ngà nø Pvngkìcì ngà e. Zvmì lún nø broccoli ngà e wa. Ngà nø kapà íe. Ngà gø ngà e. Ngà nø chø̀mò ngà e. Ngà nø kapà íe. Kambo. Ngà nø kapà íe. Jàng ngà e. Ngà nø kapà íe. Carrot. Carrot. Ngà e. Ngà. Shø̀n nà shì ngà e wa. Ngà nø kapà íe. Lóngzø̀ng ngà e. Ngà nø kapà íe. Ngà nø mvngà ngà e. Ngà nø kapà íe. Cv́ngbóngcì. Cv́ngbóngcì ngà e. Ngà nø kapà íe. Dòngwà ngà e. Dòngwà ngà e. Ngà nø bø̀nshì ngà e. Ngà nø jø̀mø̀ncì ngà e. Ngà nø watermelon ngà e. Ngà nø dv̀ngraq hùbì ngà e. Ngà nø Gvray Emmanuel Gvromung ngà e. Ngà nø bv̀nzì ngà e. Mvzí dvyø̀ rì gaq lv́m íe. She go.